المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бугюн Миъраж гече оьзюбюзню ислам динни тарихине, ислам динни историясына Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассаламгъа, лап да, Пайхаммаргъа да ва бизге де, умметине де лап да уллу иш, шу гюн йимик дагъы уллу иш болгъан ёкъдур тарихде. Шонча да бек сыйлы, шулай бир Аллагьу Таала оьзю чакъырып, Пайхаммарны сыйлагъан гюн, къардашлар. Рамазан айда болду, башгъа айларда болду, башгъа Къуран аят тюшген, Къуран тюшген, башгъа Къадир гечелер бар, осу бар, бусу бар, тюрлю-тюрлю кёп сыйлы даражалар бар. Амма Миъраж гече Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, Аллагь янына баргъан, и Аллагьны аян эки де гёзюнден гёрген. Шулай токъташдыра китапларда, къардашлар. Шонча да сыйлы, сыйлы даражаны алгъан шу гече, Бараат, Миъраж гече. Аллагьу Таала шу Миъраж гечени гьакъындан сыйлай туруп, Миъраж гечени гьакъындан бизге билдирип туруп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Аллагьгъа болсун минг макътав, олай Аллагьгъа, оьзю оьзюню къулун алып, къул Мугьаммадны алып, алайгьиссалату вассаламны, Байтуллагьдан, Масжидул Гьарам, Маккадан, إلى المسجد الأقصى, Акъса межитге апаргъан гече. Аллагьу Таала тувра мундан да олай гётерип, иште Акъса межитге апаргъан. Акъса межит ичиндеги дёрт де янына берекетни барын да гёрсетген, англатгъан. Ондан табаракъ, къардашлар, гётерилген Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи васалламны, Аллагьу Таала. Аллагьу Таала, къардашлар, бу сыйлы Пайхаммаргъа сыйлыны уьстюне сыйлылыкъ берген, ниъматны уьстюне ниъмат берген, къардашлар. Муну сыйлагъан онча да олай сыйлавундан дагъы инсанны, бир илми инсанны Аллагьу Таала шулай затындан не сыйламагъан, не сыйламажакъ. Дюньяда биргине бир шу даражаны гёрген только ким бар? Только биргине бир Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы ёкъ олай адам. Шо биргине бир, шо бизин Пайхаммарыбыз, биз оьзюне, альгьамдулиллагь, биз оьзюню умматы болгъан, инг де сыйлы даража, инг де сыйлы макъамны, къардашлар, алгъан Расулуллагь именно бу гече. Шу Миъражны гечесинде. Миъраж гече, къардашлар, Маккадан датгъа чыкъгъан, ондагъы бары пайхаммарланы гёрген, шонда ибадат да этген, намазгъа ошайгъан ибадат болгъан, къардашлар. Бу намаз гелгенчеге де Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммаргъа, Муса, Иса, Нугь, Ибрагьим, бары да пайхаммарлагъа намаз деп айтагъан бир ибадаты болгъан. Эртен, ахшам этеген. Гюнде беш керен болмагъан, олай ки, эртен, ахшам этеген, алгьамлар болмагъан, иште сужда эте болгъан, билеген затын нечик де бираз башгъа болгъан. Тек намаз деген шоланы да болгъан бир айрыча ибадаты. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи васаллам, эки де гёзюнден гёрген Аллагьны, шондагъы булай да нюрлю юреги, нюрден толгъан, гёрген, билген, бар затны гёрген, къардашлар. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи васаллам, Жабраил алайгьиссалам гелген, буракъны да алып гелип, бир буракъ минме сюймеген, булай адам уьстюне минмеге, бир керен де адам минмеген буракъ болгъан, бирев де минмеген. Иште къуйругъун да этген, минме сюймегенде йимик, Жабраил алайгьиссалам айтгъан буракъгъа: «Магь», – деген. «Сен индемей тур, токъта, оьмюрюнде дагъы булай адам ёкъ. Шонча да сыйлы адам минежек сагъа», – деп айтып, буракъны токътатгъан, къардашлар. Пайхаммарны Аллагьу Таала, къардашлар, бары да кёкдеги, бары да затны гёрсетген, лап да уллу даражаны, шу гёрмек, Аллагьгъа ювукъ болмайгъан даражаны да Аллагьу Таала берген именно кимге? Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи васаллам. «ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى», – деп Аллагьу Таала аятда тюшюрген. Оьзюню юреги гёрген зат, гёзлери гёрген затны булгъанмай, адашмай, гёрген затны адам гёрген кюйде биле. Аллагьу Тааланы уллу-уллу аятларын, аламатларын гёрдю Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи васаллам, деп муну гьакъындан айтгъан, къардашлар. Бу Миъраж гече Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ниъматларындан бу ниъмат бир. Булай нече ниъмат бар Аллагьу Таала Пайхаммаргъа берген. О ниъматларын Аллагьу Таала санагъанда китапда яза муна, къардашлар. Адам сыфатлама башласа, шо сыфатлап болмайгъан кепде ниъматлар берген Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам. Шу инсандан, Расулуллагь инсандан дагъы сыйлы инсан ёкъ. Лап уллу ниъмат. Башар деп айта да, халкъ, Аллагь яралгъан къара халкъ. Шуну йимик таза болгъан ёкъ дагъы, савлай дюнья тюгюл, савлай аламгъа рагьму болуп йиберилген адам. Бары да пайхаммарланы, Аллагьны динин юрютме гелген, динин яйма гелгенлени барыны да ахырынчысы Расулуллагь. Бугъар бары да халкъгъа бу оьзге пайхаммарлар оьзюню тухумуна, бир нациягъа бола болгъан дагъы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам савлай инсанлыкъгъа болгъан. Малайиклер оьзюгер салават салгъан. Оьзюгер, къардашлар, Аллагьу Таала Къуранында: «Бил хулукъил азим», сен лап да сыйлы, къылыкълы, яхшы адамсан деп Аллагь оьзюгер айтгъан. Оьзюгер Аллагьу Таала вагью тюшюрген. Къуранны Аллагьу Таала бу оьзюгер жыйгъан. Пайхаммарны динин инсанлардан оьтюп жинлеге де Расулуллагь, жинлеге де пайхаммар. Ону маънасы, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны шу Аллагьдан гелген динин яйгъан чагъы, миллион, миллиардлар халкъ юрютген чагъы, Расулуллагьгъа барып тура бары да зувап. Неге? Шу динни башы кимдир? Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Гьатта жинлеге де пайхаммар бу, къардашлар. Аллагьу Таала бугъар жаны ёкъ затланы, жаны бар гьайванланы да сёйлетген. Оьзюню къолунда биревде де ёкъ муъжизатланы юрютген. Пайхаммарны артына тюшгенлер, пайхаммарны артына тюшмеклик женнет, Аллагьу Тааланы сюймеклигине ачгъыч. Пайхаммарны сюесен, Аллагьны сюймекликге ачгъыч. Дагъы олай даража ёкъ, къардашлар. Пайхаммаргъа таби болмакъ, къардашлар, Аллагьгъа таби болмакъ. Пайхаммарны разилигин алмакъ, Аллагьны разилигин алмакъ. Ким пайхаммар кимден таза болду буса, Аллагь да шондан таза. Ким пайхаммар налат берди буса, Аллагь да налат бере шогъар. Кимге ачувланды буса пайхаммар, Аллагь да ачувлана. Ким пайхаммарны инжитди буса, шо адам Аллагьны инжитди. Шончагъа да шу Аллагь оьзюнден бирче бар затын юрютген инсан, шо да, къардашлар, кимдир? Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Къыямат гюн шонча къыйынлыкъ, шонча зат болса да, къыямат гюн биринчилей тиргизилежек именно Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Къабуру биринчилей къыямат гюн ачылагъан адам кимдир? Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Бирев де бажармайгъан, бирев де болмайгъан шафаатны ким этежек? Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Ливаул Гьамд деп уллу байракъ болажакъ, бусурманлар бары да тюбюне жыйылагъан, оьзлени пайхаммарларындан бирче, оьзлени умметлеринден бирче, лап да сыйлы ахыратдагъы шо затны, байракъны тутажакъ ким? Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Дагъы адам тутмай, только бир Расулуллагь. Оьзюню къолунда гьавзу болажакъ, гьавзу дегенде уллу кёлю болажакъ, шонда ичген адам дагъы сувсаплыгъын билмежек. Аллагь огъар, халкъ оьзюгер, Аллагьу Таала оьзюгер йибертежек халкъны пайхаммаргъа, пайхаммар айтгъанны этежек Аллагьу Таала. Макъаман Магьмуд, биревде ёкъ, лап да уллу сыйлы макъам болажакъ, сыйлы ер, шону гележек именно Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Пайхаммарны, Аллагьу Таала пайхаммаргъа шулай айтгъан затны, этген затны санай турса, къардашлар, арты да, алды да ёкъ гепде, шолай уллу, уллу сыйлылар бар, къардашлар. Пайхаммарны гьакъындан Аллагь айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Инналлазина юбайигъунака иннама юбайигъуналлагь, ядуллагьи фавкъа айдигьим, фаман накаса фаиннама янкусу ала нафсигьи, ва ман авфа бима агьада алайгьиллагьу фасаюътигьи ажран азима». Садакъаллагьул азим. Аллагь айта, пайхаммаргъа багъып айта: «Шо сагъа байат, присяга, пайхаммарны заманында мен дагъы ичмежекмен», — деп пайхаммаргъа гелип сёз бере болгъан. Ну, асгьабалар: «Мен дагъы урламажакъман, мен дагъы зина этмежекмен, мен дагъы гиши артындан сёйлемежекмен, мен дагъы булай капирликге къайтмажакъман», — деп договор, байат эте болгъан, присяга бере болгъан пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам, къолун тутуп. Аллагь не айтгъан? Шо сагъа гелип къолун тутуп сёз берегенлер, шолар билсин, шо сени къолунгдан Аллагьны къолун тутгъан шолар. Къара, пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, Аллагьны къолу деген заманда Аллагьны кёмеги, Аллагьны къуватын тутгъан адам шо адам. «Фавкъа айдигьим», шоланы къолундагъы шо пайхаммарны къолу, шо Аллагьны къолу деп Аллагь шагьат бола. Къара, пайхаммарны даражасына бу. Амма ким пайхаммаргъа сёз де берип, шолай сыйлы сёз де берип, ким бузуп къойса чы, оьзюню авлиялыгъы, оьзюгер шо. Амма ким берген сёзюн ахырына чыкъса, тутса, «фасаюътигьи ажран азима», Аллагьу Таала уллу-уллу, арты-алды ёкъ савапланы бережек шо адамлагъа, шо пайхаммарны сёз берип ва ахырына чыкъгъанлагъа. Пайхаммар, къардашлар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, аз заман ичинде Маккадан Иерусалимге, Байтул Мукъаддасгъа баргъан. Байтул Мукъаддасда бары да пайхаммарланы бирче, бу гётерилген алтын басгъыч булан, Буракъ булан Жабраил алайгьиссаламдан гётерилген кёкге. Шу биз гёреген ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح деп айта Аллагьу Таала. Биз, дей, кёкню, биринчи кёк, шу биз гёреген кёк, биринчи кёк. Шо кёкню, дей, Аллагь айта, биз безендирдик, андан юлдузлардан безендирдик, дей. То есть шу биз гёреген шо юлдузлар, лампочкалар, шо кёкдеги. Шо биринчи кёкню юлдузлары. Экинчи кёкге чыкъмагъан биргине бир Расулуллагьдан къайры инсанлардан онда чыкъгъан адам ёкъ. Расулуллагьдан баргъан, алайгьиссалату вассалам, Жабраил алайгьиссалам къакъгъан, экинчи кёкню къапусу бар. Къакъгъан, къардашлар. Ким сен деген, Жабраил мен. Сенден кимдир деген, Мугьаммад деген, алайгьиссалату вассалам. Огъар элчилик берилген деген, берилген. Элчи берилмеген адамгъа хо ёкъ онда, къардашлар. Берилген деген. Шолай биринчисине гирген, экинчисине, гьарисине айта, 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 айта туруп, еттинчисине гирген. Гьар кёкде, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Ибрагьим пайхаммарны, бир Нугь пайхаммарны, бир Адам алайгьиссаламны, гьарисин, гьарисин гёре тургъан, къардашлар. Гьариси огъар салам бере тургъан. Шо пайхаммарлардан биргине бир экиси атабыз Адам да и Ибрагьим пайхаммар да. Шолар хош гелди этген, «Хош гелдинг, балам», – деп айтгъан. Къалгъан бары да пайхаммарлар: «Хош гелдинг, къардашым, ассаламу алейка, яхшы къардаш, яхшы къурдаш», – деп, къардаш деп сёйлеген. Ибрагьим пайхаммар, Адам алайгьиссалам, биргине бир шулар экиси де сёйлеген, «Хош гелдинг, балам», – деп айтгъан. Расулуллагь, къардашлар, «Къаба къавсайни ав адна» деп Къуранда бар. Лап да бир даража бар. Шо даражадан пайхаммардан къайры чы вообще малайик де оьтмеген. Кёп малайиклер, кёклерде малайиклер сама бар. Амма бир макъам бар, къардашлар, еттинчи кёкден сонггу макъам. Шо биргине бир макъам, къардашлар, шондан оьтмеген только биргине бир Расулуллагьдан къайры. Жабраил малайик де токътагъан, шонда гирип болмайман деген. О заман, я, шунда элли гелмей, янгыз къоюп къоямысан, къурдашымсан деген. Шундан дагъы къабат алсам, ириймен деген. Сенден къайры адамгъа ихтияр ёкъ деген. А Расулуллагьгъа бир зат да ёкъ. Къырыйында Жабраил малайик ирий, а Расулуллагьгъа буса, от души гирип гетген Расулуллагь, яшыл нюрге чомулгъан, шо гирген, шондагъы затны только бир оьзю де, бир Аллагь да. Шонда Аллагьу Таала, къардашлар, берген, шо биз къылагъан 50 намазны берген. Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа 50 намазны алып, савгъат да алып, дагъы да кёп ниъматлар да болуп, гьикматдан, булай да илмулардан, илмудан дагъы да толуп гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алтынчы кёкге етишген заманда Муса алайгьиссаламгъа ёлукъгъан. Муса алайгьиссалам уже пайхаммар болуп, уже гетген адам о. Муса пайхаммардан сонг гелип тура Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассаллам. Бу айтгъан: «Не болду?» «50 намаз савгъат этди. Этмежек сени умметинг. Бар, къайтар, бар, аз эт деп айт, болмажакъ деп айт. Я этер, этмежек, мен гёрдюм халкъны. Халкъ бек этмей, пайхаммарлагъа тынглайгъан халкъ тюгюл, бар, къоймай, о бара, бу геле, о бара, бу геле, эте-эте туруп, бешге тюшген. Муса пайхаммарны кёмегинден бизге, къардашлар, болгъан шу 50 намаз айлангъан бешге. Дагъы да айта тургъан булар, бар дей тургъан, бар дей тургъан. Ал Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, я дагъы уяламан бармагъа деп, гьар баргъан сайын беш, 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 беш тайдыра туруп, бир-бир гьадислерде бар, 10, 10 тайгъан деп де бар. Беш, беш, кёбюсю беш, беш деп айта. Неге, артдагъы беш къалгъан заманда Пайхаммар айта тургъан бар деп. Тек тавуш гелген, шо беш, шо 50 деп тавуш гелген. Ону маънасы, шо беш намаз, бу сагьат биз къылагъан, Аллагьу Таала биринчилей бизге борч этген 50 намазны орнун тута. Биз къылагъан шо беш намаз, шо Пайхаммаргъа Аллагьу Таала биринчилей берген 50 намазны орнун тута, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген, аз заманда къалмай, тёшеги сувугъанча шонча затны гёрюп, билип, гёрюп гелген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам. Не учун чыкъгъан, не себепден чыкъгъан? Аллагьу Таала кёбюсю алла, кёбюсю алла сынай, бары да халкъны сынай. Не то что бизин, лап да оьзюн къара, нечик сыйлы адамдыр Пайхаммар. Нечик сыйлы гьабибидир Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам. Болса болсун, бизден 100 керен бек сынагъан. Бизин аз-маз сынай буса Аллагьу Таала, оьзюню Расулун 100 къабат, 100 керенге кёп сынагъан Расулуллагьны алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар яшап турагъан ожагъы Макка, оьзю яшап турагъан ожагъындан, бу сагьат бирев сама къувалагъанмы, торкъарда намаз къылагъан саялы? Къуваламагъан. Биз олай затны гёрмегенбиз, къардашлар. Пайхаммар не то что оьзюн къувалагъан, оьзюнден бирче ким шону артына тюшдю буса, просто мени есим Аллагь деген адамны чыштыкъына бояп къувалагъан. Алма къоймагъан бир затын да, ожакъларын, нес, мал-матагьын да тонагъан, оьзлерин шулай къувалап чыгъарып, оьзюню ожагъы, оьзюню ватанындан къувалап чыгъаргъан. Пайхаммарны да, пайхаммаргъа къошулагъан бир нече асгьабаны да, къардашлар, шо гьижрат этип, бары да чыкъгъан Мадинагъа, къардашлар. Тек Мадинагъа чыкъгъанчагъа, Мадинагъа чыкъгъанчагъа Маккада болгъан бу иш. Бу Миъраж гече Маккадан тутуп болгъан. Китапларда языла, бу Маккагъа бара къувалай, мунда бара къабул этмей къувалай, Таифге бара къувалай, онда бара къувалай, бары да ерден къувалай. О заманда пайхаммар не этген? Уже инсан чы о, ким буса да инсан. О заманда Аллагь деп къолун гётерген. Шол заманда, къардашлар, китапларда яза, Расулуллагьны ерни халкъы, ерде сагъа ер ёкъ буса, гел мунда деп маънасын айта да китапларда. Шолай къонакълыкъгъа чакъырылгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай, къардашлар, шо къыйынлыкъда яз, ач, оьзге тынглагъанланы бирлерин бычгъындан бичген, бирлерин ачындан оьлтюрген, бирлерин шо къыйынлыкъда да, къардашлар, пайхаммар уже Мадинагъа чыгъып, бираз къыйын болгъан заманда бирлери: «Я Расулуллагь, шуну этмей къояйыкъ, шу къыйын чы», — деген заманда пайхаммар айтгъан: «Эй, сиз гьали бу дин недир къыйынлыгъы? Я Маккада чы палан-палан адам просто бир Аллагь деп айтгъан саялгъа айтма дейген болгъан шо. Айтажакъман деп, бычгъындан савлай бичген эди шо адамны. Шо сама пысып турду, я чыдагъыз бир аз заман», — деп, пайхаммар Мадинадагъы заман о Маккадагъы къыйынлыкъланы эсгере болгъан олагъа. Шонча да шолай къыйынлыкъны гёрген пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ашындан къыркъгъан, сувундан къыркъгъан. Пайхаммаргъа просто инангъанланы къувалап чыгъаргъан, оьлтюртген, ачгъа тутгъан, бар затгъа. Тек болса болсун, аят тюшген. Ал пайхаммаргъа не аятдыр? Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Фасбир кама сабара улул азми минар русул», — деп. Аллагьу Таала о сынай ону. Уьстевюне о дуа эте, инсан чы къыйнала, юхусу ёкъ, ашы ёкъ, суву ёкъ. Оьзю Расулуллагь, оьзю гьабиби, Аллагьны гьабиби. Болса болсун, Аллагь огъар айта: «Сабур эт. Къатып тур, чыдап тур», — деп Аллагь буюра бугъар. Сенден алдагъы шо бары да пайхаммарлар чыдагъанда йимик, Ибрагьим пайхаммар, Муса пайхаммар, Нугь пайхаммар, шо алдынгъы сени йимик уллу пайхаммарлар чыдагъанда йимик, сен де чыда деп Аллагь буюра Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Ва лакъад куззибат русулун мин къаблика фасабару ала ма куззибу ва узу гьатта атагьум насруна». Пайхаммаргъа Аллагь айта бирдагъы: «Шолар да сени йимик тюйюлдю, шолар да сени йимик ялгъан этилди, олагъа да инанмады, олар да къуваланды, олар да ач болду, сувсап болду. Шо сагъа болгъан зат шолагъа да болду барысы да. Шолар да сабурлукъ этди. Шолар да бек инжинди, тек олар къатып турду. Бизин кёмегибиз гелгинче сен де шолай къатып тур», — деген Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагьу Таала. Шо затдан, къардашлар, пайхаммар алайгьиссалату вассалам нияты, динни яймакъ, шо нияты вообще осал болмагъан Расулуллагьны. Нече оьзгер булай къыйын болса да, нече халкъы оьзюн къуваласа да, тек, къардашлар, гьар заманда гирген, баргъан, къыйын болса да гётерген, динни яйгъан, къардашлар. Бугюн бу сагьатгъа ерли бизин динибиз, къардашлар, таза гелген именно шо адамны, шо Расулуллагьны именно шо чыдагъанлыгъы саялы. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу уллу, уллу зат, къардашлар. Адам ойлашса, намаз деп айтагъан зат, мен гьар заман айтаман шо затны. Адам кёп эте шо, гюнде беш керен эте намазны. Гьар заман эте туруп бир ибадат, бир тамаша. Ораза болгъан заманда къарагъыз, бары нечик бола ораза. Ва, бары да гьазирлене. Шу айрыча бола ораза. Неге? Йылда бир керен геле, биз сагъынабыз оразагъа. А намазгъа буса гюнде беш керен этиле, бираз заты, гьюрматы, бираз эдеби бизин гёз алдыбызда бираз аз. Амма олай тюгюл, къардашлар. Вообще любой затгъа къарасагъыз, любой аятгъа къарасагъыз, намаздан связанный. Намаздан связанный. Бары да намазгъа байлав, байлав, байлав болуп геле, къардашлар. Неге десегиз, Аллагьу Таала оьзюню янына чакъырып берген ибадат биргене-бир, биргене-бир намаз. Къалгъан ораза, къалгъан гьаж, къалгъан башгъа, башгъа, башгъа затны барын да ким алып гелген? Дин булан Жабрайыл малайик гелген, Жабрайыл малайик Къуран аят гелтирген, шолай гелген, намаз гелген. Нечик? Аллагь оьзюню янына чакъырып гелген. Гьар заман биз айтагъан заманда не айтабыз? Эшитгенбиз, кёбюсю уллулар айтагъанда, гьажгъа баргъанмысан деп кёп аз айтылагъан. Биринчи сёзю кимдир? Намаз этем. Китапда да шолай сала. Намаз этем. Эрге беремисен де, яда къатын аламысан да, намаз этем. Яхшы адам, яман адам, намаз этем. Намаз, намаз, намаз. Къуран аятлар да барысы да, къардашлар, шогъар байлавлу геле, именно намазгъа, къардашлар. Намазны гьакъындан, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Миъражгъа гётерилген заманда, бу айта, биз Жабрайыл малайик булан гетип бара эдик деп айта. Гёрдюм дей, бугъар, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала шо Миъраж гечеде женнетни де гёрсетген, жагьаннемни де гёрсетген. Женнетдеги халкъны да гёрген, гьарисин сорагъан, олагъа жавап берген, и жагьаннемдеги халкъны да гёрген, оланы да гёрсетген. Шо да кёп зат бар гьадислер шо гьакъда. Бирисин айтайым, къардашлар, бир гишини гёрген, оьзюню тырнакълары багъырдан, мет багъырдан, тырнакълары шо къатты, оьзюн тырнай, шу юлкъа, бетин, башын, шулай азапда адам гёрген. Айта: «Я Жабрайыл, бу кимдир, не болгъан бу?» Бу айтгъан, Жабрайыл малайик: «Шу адам, – деген, – халкъны этин ашайгъан адам». То есть артындан сёйлей, барын да, ёгъун да айта. Артындан сёйлейген адам шу адам. Ва оланы намусларына тийген адам. Шу эки зат айтгъан, къардашлар, Жабрайыл алайгьиссалату вассалам. Къуран аятда гелтире шу гьакъда: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Я айюгьаллазина аману, ижтанибу касиран миназ-занни, инна баъдаз-занни исм». Садакъаллагьул азим. Сиз, деп айта Аллагьу Таала, сиз яман ойлашмагъыз. Гьар заман олайдыр, булайдыр деп яман ойлашмагъыз деп айта да Аллагьу Таала. Кёбюсю алда яман ойлашмакъ шо уллу гюнагьлардан санала. Именно шу бусагьат Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Жабрайыл жавап берген шу адамланы Къуран аяты шу, къардашлар, именно адамны артындан яман ойлашмакъ, яман сёйлемек. Бар, къардашлар, Къуран аят бар: «Инналлазина югьиббуна ан таишал фагьишату филлазина аману лагьум азабун алимун фиддунья вал ахира, валлагьу яъламу ва антум ла таъламун». Бар адамлар биревню яманлыгъы яйылгъанны сюегенлер бар. Пайхаммар заманында къатын гишилер, эр гишилер барып очарларда, очарларда олтуруп яя эди хабарны. Гьалиги заманда очаргъа бармайсан, бир кнопканы бастынг, WhatsApp бармы, интернет бармы, Instagram бармы, бир кнопканы о якъда бастынг, о заманда 10 адамгъа яйыла буса, гьали минглер булан яйыла, минглер булан. Шуланы гьакъында гёрегиз, сакъ болугъуз. Аят бар: ким эгер гишини эрши затын яймагъа сюегенлер, «Лагьум азабун алимун фиддунья вал ахира». Шо адамгъа Аллагь айта, не дюньяда, не ахыратда лап да ачытдырагъан азап шо адамгъа болажакъ дей. Гишини сюймейген затын яйып къоймакъ. «Валлагьу яъламу ва антум ла таъламун». Аллагь яхшы биле оьзю айтагъанны, оьзю этегенни, амма сиз билмейсиз деп айтып, Аллагьу Таала, къардашлар, бизге англата шо этме ярамайгъанны. Аллагьу Таала, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Миъражгъа гётерген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюне йимик шо уллу пайхаммарлар гёрген барысын да. Пайхаммарлар гёрген, гьарисинден сёйлеген, нечик бола гьали? Уже гетген пайхаммар, Муса пайхаммар булан нечик эди? Булай этдинг, булай этдинг деп, пайхаммар да, Муса пайхаммар да шо оьзюне йимик пайхаммар, тек олай уллу тюгюл, болмаса да шо ишни англатгъан бугъар. Муса пайхаммарны гёрдюм деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню къабурунда намаз къылып тура эди. Оьзюню къабурунда намаз къылып турагъан кюйде гёрдюм дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Муса алайгьиссаламны. Шогъар ошагъаны башгъа пайхаммарлар да. Пайхаммарланы гьакъында китапларда языла, бизин халкъны йимик, простой халкъны йимик оьлюп чиримей, олар просто бу дюньядан ахыратгъа гёчюп къалгъан халкъ, именно шу пайхаммарлар, салаватуллагьи ва саламугьу алайгьим ажмаин. Къарагъыз, къардашлар, дагъы да Къуран аятлар. Къуран аятлар кёбюсю, мен айтагъан кепде, намаздан, руку, сужда, намаз, намаз. Къуранны почти яртысы намаздан байлавлу. Любой затына къарасанг. «Мугьаммадун расулуллагь валлазина маъагьу ашиддау алал куффар рухамау байнагьум, тарагьум руккаан сужжадан ябтагъуна фадлан миналлагьи ва ризвана, симагьум фи вужугьигьим мин асари сужуд». Садакъаллагьул азим. Мугьаммад деп айта, пайхаммарны гьакъында айта Аллагьу Таала. Расулуллагьдыр шо Мугьаммад, амма оьзюню къырыйындагъы шо Умар асгьабалар, Абубакарлар, шулар, къырыйындагъы шулар, оьзлени арасында нече де бек татывлу, амма капирлеге бек къатты олар. И айта Аллагьу Таала, сен оланы гёрерсен дей, то есть пайхаммарны къырыйындагъы асгьабаланы гёрерсен, рукулар эте туруп, намаз къыла туруп гёрерсен дей. Сужда эте туруп гёрерсен дей. Оьзлени суждаларына, рукуларына да Аллагьдан сыйлыкъны излей туруп. Аллагьны разилигин излей туруп, намаз къыла туруп гёрерсен дей. Маънасы затдыр, намаз къылагъан адам Аллагьны разилигин, сыйлыгъын излейген адам. «Симагьум фи вужугьигьим мин асари сужуди», оланы сужданы аламатлары деген мангалайларына чыгъа деп айтгъан Аллагьу Таала, къардашлар. Намазны гьакъындан дагъы да Аллагь гелтире: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Намаз деп айтагъан зат, къардашлар, яманны, эршини тайдыртагъан зат, бузагъан зат, къардашлар. Аллагьны эсгермек лап уллу зат. Намаз къылмакъ, къардашлар, Аллагьны уллу эсгереген ибадатлардан. Ибадатлар бар тюрлю-тюрлю, къардашлар. Ибадатлар бар тюрлю-тюрлю. О ибадатланы да Аллагьу Таала кёп халкъгъа, оьзю яратгъан кёп халкъгъа барын да бермеген о. Малайиклени гьакъындан, къардашлар, яза китапларда, бир кёкдеги малайиклер суждада. Дагъы зат бермеген, только сужда олагъа берген. Бир дагъы бир кёкдеги малайиклеге олагъа рукуну берген, дагъы зат бермеген. Шо биз къылагъан намаздан бир ибадатны, бир ишни. Бир кёкде алгьам охуй, бир кёкде аттагьият охуй, бир кёкде башгъа зат эте. Шоланы барын да чы бизге берген, биз давай енгил гёрмейик, къардашлар. Намаз деп айтагъан зат бек сыйлы зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الصلاة كهف المؤمن». Намаз деп айтагъан зат инсанны шо бары да къалмагъарын тайдырып, шо токъташагъан ери, адамны бусурманлыгъын токъташдырагъан ер именно шу намаз деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам именно намазгъа гелтирген. Аллагьу Таала, къардашлар, гьар заманда эсгереген заманда намазны бузагъан, намазны тайдыртагъан, намазны къылма къоймайгъан шайтан. Шогъар да гьар заманда гелтире Аллагьу Таала аятлар: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير». Шайтан деп айта сизге душман. Шону сиз душман этип тутугъуз, къурдаш этип тутмагъыз дей, шону душман этип тутугъуз дей. Шо шайтан да, шайтанны къурдашлары да. Шо шайтанны къурдашлары кимлердир? Шо сизин намаз къылма къоймайгъанлар. Шо сизин намаздан унутдуртагъанлар. Намазны къой, юр, ойнама барайыкъ дегенлер. Намазны къой, юр, къыдырып гелейик деп. Шо шайтан да, шону аскери де сизин чакъыра, оьзлери булан бирче жагьаннемге ёлдашлар чакъыра сизге. Аллагьу Таала чакъыра тавба этмеге, женнетге чакъыра, шайтан буса чакъыра инсанны жагьаннемге ва оьзюне ёлдашгъа, къардашлар. Намаз деп айтагъан зат, Пайхаммарны гьадиси бар, алайгьиссалату вассалам: «الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن أضاعها فقد هدم الدين». Динни багъанасы этип салып къойгъан намазны. Намаз деп айтагъан зат шонча да гючлю зат, гючлю ибадат, къардашлар. Адам бусурманлыгъына бек байлавлу зат. Нечик деп сорасагъыз, намаз деп айтагъан зат динни багъанасы. Ким шону къылса, динин тургъузгъан адам, ким шону къылмаса, динин бузгъан адам. Дюньяда дагъы уллу бала, дюньяда дагъы эрши зат ёкъ. Инсан намаз къылмай буса, шондан дагъы гючлю азап, эрши зат ёкъ деп санала китапларда. Али асгьаба, Пайхаммарны зукъариси, Пайхаммарны гиеви де бола. Пайхаммарны эшитдим дей, алайгьиссалату вассалам, айта туруп: «ما من عبد مؤمن يترك الصلاة ولم يأت بها إلا كتب الله على وجهه هذا خارج من رحمة الله فأنا بريء منه». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, мен эшитдим деп айта Али асгьаба, Пайхаммар айта туруп, гьеч муъмин адам намазны къоймас, намазны да шо адам этмес, Аллагь шону мангалайына, шо адам Аллагьны рагьмусундан чыкъгъан деп язылып тюгюл эсе. Къарагъыз, къардашлар, бизин къатынларыбыз бар намаз этмейген. Биревлени эрлери намаз этмей, биревлени уланлары этмей, биревлени къызлары этмей. Шонча лап да уллу азапны ичинде шо бизин адамыбыз. Может, йылда бир керен айтабыздыр, яда онда айтмайбыздыр, къардашлар, бизин яшларыбызгъа. Давайыз айтайыкъ, бираз къолай айтайыкъ, бираз бек айтайыкъ, урушма тарыкъ буса урушайыкъ, яда буса подарка берип буса да, шо адамны намаз къылдырма тарыкъ, къардашлар. «وإذا ترك العبد فرضا واحدا كتب اسمه على باب النار». Ким Аллагьны бир фарзын къойса, фарз намазын, борчун къойса, Аллагь шону, дей, атын, шо адамны жагьаннемге язылыр, шо адамны аты деп бар, къардашлар. Азаналла, буну гьакъында китапларда яза, шо адам яда жагьаннемге гирип чыгъажакъ, яда гирип чыгъажакъ, яда тавба этсе тюгюл эсе, шо адамны аты таймай. Шолай гючлю инсангъа бек яман затлардандыр адам намазын къоя буса. Пайхаммарны гьадислери бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мен шафаат этмежекмен, мен шогъар кёмек этмежекмен», — деген затлар да бар, къардашлар. Гьатта Аллагьу Таала малайиклени арасында да намаз къылагъанлар да бар. Малайиклени арасында. Намаз къылмай, тек Аллагьны буйругъундан бир башгъа ибадатлар, башгъа затлар этегенлер де бар малайиклени арасында. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, малайиклени арасында да намаз къылагъан малайиклер оьзге башгъа намаз къылмайгъан малайиклерден артыкъ сыйлы санала. Билип къоюгъуз, къардашлар, Аллагьны алдында да бугюн буса намаз къылагъанланы артыкъ даражасы да, оьзю де, бар заты да. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Сен агьлюнге буюр, дей. Бизге Аллагь айта: сен ожагъынгдагъы яшынга, ким бар буса сакълайгъан, шолагъа намаз этмекни буюр. Шолар этмейбиз, о-бу деп айта буса, шоланы затына да сабурлукъ эт, дей. Сенден башгъа рызкъы талап этмейбиз, сенден дагъы артыкъ затны талап этмейбиз. Но сен буюр. Аллагь бизге буюра, къардашлар, ожагъыгъыздагъылагъа намаздан буюр деп айтып. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, Аллагь, намаз буюралардан этсин. Бу гечени сыйлылыгъын бизге унутмагъа ярамай, къардашлар. Бу гече бек сыйлы гече, оьзюню ичинде шулай сыйлы-сыйлы намазлар, сыйлы-сыйлы ибадатлар, Аллагьу Тааланы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрюп, шулай бар зат алгъан гече, къардашлар, шу. Бу сагьатгъы бизге Миъраж гече. Аллагьу Таала бизге де, сизге де, барыбызгъа да, я Аллагь, бу Миъраж гечени баракатын тийдирсин, я Аллагь. Бизин оьлгенлерибизге ниъматдан буса ниъматланы артдырсын. Бизин оьлгенлерибиз азапдан буса азапланы, я Аллагь, бу гечени гьюрметине Аллагьу Таала барына кафарат этсин. Олардан Аллагь гечсин, я Аллагь.